Naam, axi, a ga ri kibe tini nengari nanti, taxalle mo ŋi maxa chrétienu ɲa ni ya, i di wa me di, me ɲa xota ŋi na, me ɲa ŋi na ma burun ŋa. O ku silaminu, o feti sundari wa kahinoy. I na taxudan batten ŋa. An ga na jidi, i na kuyun kinan ŋa, kadonun kinan ŋa. O sallun ŋa, i na ri do batten ŋa, i na toxo di batten ŋa. Mana o i hisu ya xenŋa di. Diga be ke de honda de o garanta su saga ni ti moxon ŋa. I xa Nobel ke ga na ri mana, i direwu ku ga na ri, ko Christmas ke kota, xason 24, ma 25 keta. Yelli a wa dagana ba, i nan ku hisirontaxunu sabu da katta silamini ku, silamini ku xa nan kahiya, i salle ke direyen ŋa ba. Boyini kundan kun taxalle mo kundu, hari hari ngiji sore i na bayiniya, kudo silaminu nganta hari ngije munda. I na yigande ɲa duran cornan kenda, hobe ga gemme silamaxu ɲiganden ŋa. O na ti, a ga ɲa ali hala su kamma, a haramunte ɲa ni o nan kahiya i Nobel nukuyi. I ga ra kame hisirontaxu su dabari kattoyi. Silamaxu ma kaba, ku benu ga da hisirontaxu dabari katto, o nan hisirontaxu katti ya ga bati yalla xempe de. Waddu law tudhinu fayudhinun. I na toya, an ga liga ɲanxana, an dina ke yogoyi, do duna hanna habate, ke ŋa ɲana darontaxu, ma kuye, ma xalisi, i na te. An ga na ken dabarini, xa na yanqi dina ɲogoyi. An ti kun maxa dina yo. An ti kun maxa dina yi. Mudahana nta silamaxu noxondi few. Na ɲanxan dina ɲogoyi do na hayogo batten ŋa. Nan dina i golle go toxon do na hayogo batten ŋa. Ken pay kudo i na wari nanti awa an di daro. Ken na daronde talla ngida xana ga a haramunte ɲa ni. Silaminu ni haqilen toxo ken de. Ku silamin jamanu a hay lenki, Christmas ŋa na kiɲe, an taxa abiyo kittana daga, an ta abiyo kittana li. A su ga dagana liyen ŋa katta famille ŋa ga ɲana direyen ŋa. An ti na xo, Mahamuda do ke dina na li, ke dina haraxunte be i ga ra koppi na haraxu baka Isa dina ŋa. Nasaran dina golle ɲa ni, garen xa ni ga lasilinta i dina noxondi ya. A haramunte ɲa ni, hilla kappu ɲa ni. I kuntini Allah sare kotandirana, silamin taxa wa taxirano kendi feren, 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 feren. Silamin jamanu mpaga ɲa sasa keta, salle ŋa na ri do kahirunun cuna dira. Xa suna dira. O ku Gambiyere xono ga muku. Kahirunu yogonu salle ŋa na kiɲana lahiyan karniya. Lahiya, lahiya i na karniya. Awa, kun silami lampun toxa yogono xa di. Nobel ke ga na kiɲe, Christmas ke ga na kiɲe, i xa ni i ti lemun xobono a. Masala min lemun ga yalanŋo debe ŋa i ga ɲagene. Moda mugu yimme nanti, chrétien ɲogonu ti silaminun di dinan bonondi, boyini i kun dinan peti, i kun dire ku kota ɲage kota ga silamin lemun ga debe ŋa i ga yalanŋa. Keni suno ɲayi. Silamin taxa wa kahiniya few. Amma na haga ɲa kata, xaruna xa ga lendira, o sun ka hona xa ga lendira, o suna kahi ono xa ga lendira. O ku dina man ga la sinda. Fasa mun taxo dina, o dina maxa kendi kuna. I kun dina illanta garante ke. O kudat nanti gare ɲani, o na kahiya nanti xarana kendira. Boyini kun ŋa kahinoyi ono xallendira. E ke kundu, ken ta gemme few. Ken ta gemme few, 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 few. Ke bononte ɲani. Axira laga ŋa kundu ke, ama xurati islami ŋa few. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Axi yaxare, o ranti ne ke fa sanga te xaraga sitiye. Anti bambaron ŋa te Demba Jala. O debe gemme, o re ɲaxare yogo ɲaxanga, o kandi, o da wari. O yaxarun ga da dabari moxo yogo. Iyo, na hadi ma yogo ri in kollanga, a do toren xaranmanu yogo na kunyan kandi wureranga. Xaraga sitiyen ta ɲana hiburei, an ga tu lada, a ga ma takki silamaxu ŋa fontay. Kadun ko nanti, oro ɲaxaren da yi rono, ama yi mehere karsa ɲana saxay. Ken ga ɲana me daronde do duna lingonde yi. Fonta ɲini ken ŋa. Xa amma ga ɲi meccunu ga da ya batten ŋa, kun meccunu, kun pinu ga sariyan coxini. Xo a tanga o ga da, o gira ɲaxare yogo ɲi, a ga da na hadi ma yogo ri in kollanga, na toren xaranmanu yogonu ma kun cakatante yani keta wa ma yimme toren xaru ɲani yan xa dureranga. Awa, kun kamante ɲani. Miski katte gana ida battenga, miski trinke gana ida battenga. Xa lana keken ken xotte keken ke nanti bane ta le ɲaxaren caxa on nan kini yogo yi lenki keta i ta tanana kini yogo yi fonta kenga. Xa ku benu ga jongini dayi de. Ku benu ga jongini dayi de. Hi kena do kuɲa battenga. Iyo, kunna hadin ci hammanu rondindu kummaɲa. Kummaɲa. A ga na ɲi hotana ga no sere ga tu a haramunte gani, kuɲana golle ke haramunte ke ŋa he lasilindi. Honta ke moxon dambe. Laran ni moxo ɲadi, a ga nta ga na ri nan ta kintina ŋa. Laran ni moxo ɲadi, a ga nta sariya soxin tampi ga na ra noxon diya. Iyo, Demba Jala, ma xaraxan citiye. Dina yaxarun gumun na korosi. Gelli ga hotu a gadi, a ga sariya soxini. I na wara haramunte ɲani, walla i na ken popu gadi, hi kena kutte kena toxi maxa ladai. Gelli ga ta fota di, a ga sariya soxini. I na jokki di golle ŋa hotta kenga. Allahu a'lam wa a'lam. Naam, ustaji tinni hilandi be gari, nan tanda mugu sunna gumun ŋa, bane hiti sunna gumun tuwano. A ga n caxunte ŋa sunna gumu kora digaame be ko, o yana tonŋun kamma. Alla ga no tallan jabatindi, Alla ga no birandi, no kari sunnan kamma, a yani diina ŋa. Islamin cun xawa ɲaana sunna gume ɲa, i be ga falte yani ta. Alla ga no daga jidi. Anda mani ga mugiya ken ni ke ay nanti, juman kota, sere nan xawa janaba ɲanki ɲa dabarni, juman callen danganiya. An tirinde ni ke ay gata. Yelli juman kota, seren nan xawa an na janaba ɲankiye ke a dabari ba, mangana sabune wutu na hatamurende ɲanki kundun dabari kenga ŋa sana ba. O na ti ke tirinde kundu fatan pancinte ɲa da batenga. O wa murno xara moxonu do, o menu xara lemo maxa, o no haqilen toxo digamun saxo moxon diya. Gollun cu ɲaana ti ŋanniye ɲa yi. O nta xawa konno soro kundu na nanti janaba, juman kota janaba ɲankiye ɲa wa jabintenni. Walla o nanti juman kota sere nan xawa nan janaba ɲankiya. Soron pa ŋanniya nanti janaba ɲankiye, janaba ntiya. O tiniya juman kota yankiye. Gelli be gara wara nanti wajibi ɲa nanti juman kota yankiye ni wajibi ɲa yi. Be nday telle juman callen di an na ŋanniya nan tan pay juman ɲankiye dabarni. Xa ken juma ɲankiye kundu, an ɲankini ko janaba ɲanki moxo ɲa. Janaba ɲankiye heti de, an ɲankini ko janaba ɲanki moxo ɲa, xa yankiye keni juma ɲankiye ɲa yi. Awa ɲaana, axi ke digamen na do ke ɲa, muradu na do ke ɲa yi. Juma ɲankiye beti janaba yankiye, a ken ni juma ɲankiye ɲa yi, xa ɲaana ko janaba yankiye moxo ɲa. Ɲaana ko janaba yankiye moxo ɲa. Ken bire keta me soxi be gano keta yelli wajibi ɲani ma sunna xote ɲani ba, kenga tuwano naga. O kuna walla nanti wajibi ɲani, do faren padi senga gati, juma ɲanke ni wajibi ɲa yi, me gati wajibun ala kulli muhtalimin. Wajibi ɲani, bala hinte su kamma. Hadisu nga ta karabane ke maxa, i ga famu nanti wajibi heti. Kiya, o da kiya sugandi, tuwano me soxiyandi. Ken bire, juma ɲankiye ke, an ga ma ŋanniya, na lina sabune wutu nan pate murondi kundu ŋa ta, daga kille be ga walla nanti wajibi ɲani, an ga junubu kitta. Bawni kenta sikkanda ke wajibi ɲankiye sigiranga. I be ga da wara nanti sunnatu muakkada ɲani, an perdi baraje boyni, ke hatadu muronde kundu nan pate ke yankina Qur'an di, an ga ma ŋanniya juma ɲankiye. Ŋanniye ke hay farqu ke no ŋani. An mu juma ɲanki, an perdi sunnatu muakkada baraje ŋa, sunna xote baraje ŋa. Wala ken bire juman kota siren taxawa ti nan pate murondi kundu ŋa ta, nan pate ɲankina wurandi kundu ŋa ta, an ga ma ŋanniya nanti juma ɲankiye. An bila ga borene, an ga na gilli kompendi, na ra ŋanniyen di, an bila ga yankiyen joppena kundo mena ga, an bakke ŋa kompena, an bila yankiyen joppena jommena ga, an na ran kilu ŋa na ŋanniya nanti mpayirni juma ɲanki, walla mpayi juma ɲankini, an ga na yankiyen joppana. An na juma ɲanki. An ga na juma ɲanki ken di keta, a ra wa gemmen na sabunen gol ɲa lemmaxu. Xa ŋanniyen ke ŋa mana ti juma ɲankiye ɲani. Alla wa sabunen gol ɲa lemmaxu nu juma ɲankiyen di, ma janaba yankiyen di. Tuwano yogo no wati an ta xawa gol ɲa lemmaxu nanti sabune ke maxa daga jinti me ɲilla ken cahante ti. Naam, digan cahante ŋa no nanti faren ma ɲi sabune gol ɲa lemmaxu nu janaba yankiye kudi. Ke sahante ɲani, xa ma duran kabe xa. Ma duran kabe xa na sabune gol ɲa lemmaxu, an ga na Salijira yo kudo, kane hina yanki ku dabari, yanki ke moxo na trendi, xo sunna ngaran xaramundi moxo kebe ya. Allah wayi hata Qur'an den do juma ɲanke lono me noxondi, xo ɲana ba yanki angara yorono me noxondi moxo kebe ya. Xanga niye ke de, ken na maxa toxo halle. Ken ga na toxo halle su, ay ɲana maxa yanke kundu ɲayi. Allahu a'la wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, janna kamo, koren na kamo. Masha Allah. Tinina hana ke nanti soronga kitu kapamei. Soro 10 me, i na ti ho na kamo karagi i ro bugandi, sere bane na wutu. Xasmu ke sere tana na wutu. Xasmu ke tana sere tana na wutu. Yella xasro 12 a gani ba. Sine ke xasro 12, xaso sugadi, sere bane na soro kusu su xalle ŋutu few. Awa xirli toxo fatanto ŋa, horuna a ko wolo hon xanne, horuna a ko français xanne. A su manan pay ke ay. Ho ga ho bugandini nanti sere bane na katu xa asigabe ke kapamei. Na wutu, a na kata na hana. Xasmu ke ho na ho bugandi sere tana na wutu. Xasu tana be ga karne sere tana, a su na ho bugandi sere tana na wutu. Yelli sere be ga ɲa sere lagare ŋa, an ga ra ken xasi wutu, xasun 12. Alhamdulillah. Jakka wajabi an kama ŋa ba. O na ti ke kundu, sere su kiten daga na do an ga jaati be bugandini ya. An ga jaati be bugandini kundu. Ken jonginten nan xasi maranto ɲayi, xasi tananu benu ga maxa. Gelli an ken jakka bugu xaso ŋa na ɲi, sun xaso ɲayi misale di, ma minan xaso ɲayi. A da ɲi an ken di jakka bugandane, jakkan istahaqan xasunun di sine su. Ken con xaso ga na kiɲe. Digamen tanke maxa do ku bertanu be nangi bugandiniya. Bawoni an ni kappa, an nan kinun toxo nanti bagara kamo karagi be bugandina saxundi ke xaso di kundu. Ken xa hage mu sun xaso ɲayi kundu, xa jakka bugu tayi bu ɲa hakiɲe. An na ken kappa an na burbanu ko ay na jakkan bugandi. Ken digamina fami kundu ŋa. Gelli an jakka bugandi xaso ŋa rini, a da ɲi an da kamo ku karagi saxundi tanu 10ya. An pagara wujunu karagiya saxundi. Misale ɲa hay ken ŋa. An ken pagara wujunu karagiya saxundi. Ken wujunu karagi kahini an na buru maranta bada danginte ɲa na jakkan bugandi. Boyini kebe an ga saxundini ke kaho, ke jaman kaho di kundu. Aran na buru banu kusune an ɲa na buru an ni su jakkan bugandini ya an jakka bugandi xaso ŋa na kiɲe. Anta faltene. Sere su ani na buren duran jakkan bugandini do ku kahon na burun ci hanu. Jakkanta duran cakka su kammayi. Keni ho hana. Hellandi yalla gana ɲan ken xa, xasu ŋo ɲaŋana ɲana ŋa, Allah nta na bure su saxundini, an na bure saxuntu ku su hayi, an ga kebe bugandini xaso su hayi. Na bure tanan tamma xo gat nangani kahumeyi, wona hayi mi da jakka baga, i ga la sine ɲa bakka, i ga la sine ɲa sakka, an na bure maranto ku su hayi, kubena angi bugandini bertan ku ya kundu. O maxati berta, kubeno gi saxundini, xaso su yogo bayana wutuyi. An da kamo karagi bugandi xaso yogo. Xasu filla an da kamo karagi bugandi. Xasu sikki an da kamo karagi. An da kun xasu saxuntu benu ga baga an ken kittendi. Kuɲa gana jakkan nisaben baga. I gana jakkan qiman baga. Nanti da baga xabane heketare. An na irgande ŋuttu, i gana baga detti kebe keta. Ma sine ngan timme. Gelli anke cotisation be an ga da dabari, lanta France xanne ke kono, contribution be an ga da dabari. An ga da sada be bugandi, gelli anke bugandi ni hana ke ga da jakkan nisaben baga. A ga da jakka wajabiye xima baga. Xasana xasun tamma ganta kenya, sine ngana timme ko tabe. An na su jakkan bugandi do me tabane. Xa gelli an ga da sara kebe saxundi, a ma jakka baga. An saxundini hana ma jakka nisabe baga. Saxundini hillani na jakka nisabe baga. Ken saxundini fillandi keta. Ken ga na sine bagani, birabe hube ga saxa kamma, a da ken ɲimme su an ni su jakkan bugandi. Wala jakka ŋa, awa jabiri na burundi ku moxo no adi. Xa a ga mulli mulli lini dagana. Xaso su a warini, xaso su a warini, xaso su a warini, xaso su a warini, gella ga na ɲi sada hana be an ga da bugandi, an ke ɲime sada hana, ke ɲa ga da jakkandi sabe n baga. Sine ga na timme, an ga na kun wujunu tummi sutu. Ma wujunu karagiya ga ni ketaba, an na su jakkan bugandina. Boyini gellan cada hana, jakkan ga jabi an na bure. A da ni sabe n baga wala, an wa jabi hina nande ma sine ga na timme. Sine ga timme yani birabe keta, gelli ke sada hana sabu dangani yani, a kubunte ngani a ga da jakkan ni sabe n baga, jakkan qiman bagani, sine ga timme an na bure sugadi, an na su jakkan bugandi. An na su jakkan bugandi ta bani. Xa ga na ɲi an cada hanan ma baga. Masada hillandi ken ɲan, ken ga kay ho wana key, kun pilli ka homante ɲan da jakka xima baga. Awa an cada hillandi ke ga saxu detti kebe. Angilan xannen doni. An cada hana ke ga saxu. Jamane ŋaxati be di, xaso ŋaxati be di, sinen xaso be di keta. An telle ken ɲa iriga. Waga ken ga na kiɲe a ga da ɲi. An na buru mayan xa jakkan ni sabe ŋure an ga di yiga. An na jakkan bugandi ken bire. Wala sima fahami, Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji tolan tanga korem, alhamdulillah. An da nan jakkan ko a ro tammiso. A tirindi ke su ga da hube ta yelli a wa gemme ba. Sire be ga ti tammiso ŋi maxa, i na mundani tammiso ku toxidu maxa. Tammiso ke be ga n xawa ɲaana jakkan ŋa na ximan xa simman bugandi ma ken ŋa dagana, a wa dagana. Ibn Baz da ken ko rahimahullah, Albani rahimahullah, i su dallu ɲani maxa sunnan di. O kilu ŋar dallu be sasa Muaz radiyallahu anhu, a ra jakkan ximan mamutu Yamanin ko maxa taye goy. Ke yani tuwana kallamuntu ku digamu ŋa nanti jakka ke kundu. A tammi samma ɲagani ba, ma ana ma ɲogo ma. A ximan lawai wutini. Xalisi xullen di, o ga ti xalisi xullen do goro ku benu ko maxa sasa. Masalan, an ga n xawa tammise be bugandini, a jonko ŋa na ɲa ga n xawa 5000 seha yi misale kamma. An na ke 5000 seha kini, an tammise ke na toxan maxa. Ximandan ciru, i ga ximana, kemperandangiye ga heti, kontoye ga heti, ximan naxandu ganke ŋa. Dallu ŋa ke sunnan di. Axinu ku yogonu tini na ke ya wutu, na ro minna muren xa babundi. O da wari yogono ti Albani yumme ti, a wa dagana jakkan ximan nan bugu. E minna muren ximan nan bugu a xalisi ma. A kama ma fahamu, mi kamandu ma fahamu, mi i wa mundana bihindi soro ɲin kollanu ŋa nanti, na bure jakkan ma kundundo minna muren ta bana. Bati gollu filliyani inta bana. A sabati naburu sigintondi na ximan bugandi. Xa ma sabati minna mudendi na ximan xa simman bugandi. Allahu a'la wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Axi yaxare be i ga ra tirindini la raqeni nanti yaxare ti i kina. A golliniya anta jakka bugandi. I ti i kina ke dangani, man nan ke nganta jakka bugandi, an xawa gollini ta ti xasin kunta sakka. I ke xasin kunta sakka. I ni na faxana. Yo ke ɲi jaxa ngi ke yaxare harsa. Bo, a ga na ɲi kina ke ga balla jakka ke bugandi ne kundu ke tawo. A wi ke xadire mun birandini ke nabure, nabure haramunte ken kiten na kammo. O na ti, xasungo ɲaŋana nanga baga gollini, nabure ganta sakka maxa, a ga sine ɲana, jakka ni sabe ganta sine ɲana maxa. Kori gume ndo kori ntangencu. Jakka buganden cartin pe nan tangana gollini ya. Jakka buganden cartini nanti gore gana ɲi sakka maxa, a ga da ni sabe mbaga. Kine ɲimme ga ti xasin ti maxa ga sakka, sine ga dangina ga da ni sabe baga, digamen na digamen ɲa. Yaxare ken maxa jixi jaxa i su kita kendi. An jokki yige ŋa kinen na burendi, a ga na humen na faxayi, a ni ga a halal gullu ɲani. Boni, xasungo ɲaŋanan po gabe su kiten ni ke ya, ya ganta Alla ga ra wasiya ɲa soro benu danganiya. I ga ra wa xasi saxundini, a ga sine ɲana, a na yi kitte ma kiɲayi. Xasungo ɲaŋana laway ɲana, xaso ŋana kara, a na daga haju yogo dabari. A na ho yiga, a na honnu saxundi. Xa hube sine ga xalisi ɲiɲini saxa maxa a ga ra jakkandi saye baga ken ma gabo. I be xalisi ga ma saxa maxa a ga ra jakkandi saye baga digamen ta laqqen ŋa ɲeme. Xa i be xallen ga ra baga wajibi ɲaana an na jakkan bugandiya. Wajibi ɲaani an na jakkan bugandiya. Allahu a'la wa a'lam. Amma xa kanu na bure ke ganden ŋa, kiɲe nga da kebe ko, ken ɲaani ho banganten ŋa, amma suxule nanta ken na koron konci nan cigi da batten ŋa. Birabe ay megati na buren ta sakki maxa. Allahu a'la wa a'lam. A kebe tinne ngari nanti i deben kesin xalisi. I wa gollina di. I wa xalis transfert ndabarni ma xalis ke ko ma a kiɲe million 6 meya. Million 6 wara jigi ken ni million 6 se hay. Yalli jakka way ba. O na ti jaman ka hon xalisunu kuni jam'iyatul khairiyya nu ɲayi. Gella ga na ɲi jam'iyatul khairiyya ke ga na ɲi xo ga ra sima moxo debun kesunu ɲa ga na ɲi i ga walla no deben musaqanu ɲayi misidu dabarundu jirondu misidu debun noxondiya. Balawo ga na sere be kita, watte ga na sere be kita, a ga telle sadaqatul jariya ɲayi, sere ho ga heti. A taxandinte ga nta debe ke tiraro ku danga nanti ho ho xallen ni ke yi, an tonon ni ke yi, a ɲa fonan xalisin ŋa. Yelli ke moxo ga he nanta ɲa fonan xalisin ŋa, ho wa ho ni xallen ŋa, o ga di ka homeya, jakkanta ken di. Jakkan ni na Alla ngollu ɲa terendi, ke siginten payte Alla ngollu ɲa yi xusanti, sere ho heti. Mamlaka ke tuwana xoro, mpolla kenga, i da ken fatuwan kini do keme na burin ki habatenga. O kilu nga da Bin Baz de me ken fatuwan dabarni. Ken bire jakkanta ken di. Xa ga na ɲi debe tirano ga na ti xaron kahi, o na kesi dabari xa, o ya fono xalisin ŋa, ho be ga na saxa kamma o ya foni, o wa ɲaŋana debe dun konde mana de. Xa o ɲaŋana xalisi ke taxandini, walla kesi ŋa na kare ko ta, wala taxandini ho ni xalle mutu, jakkan ŋa ho ho xalle, xa ga na becca becca me yi, ho ho xalle, ho ho duran xalle ŋa na jakkani sabe baga, wajibi ɲaana na jakkan bugandi xallen di ya. Hari ka humante ɲa ga na ɲi, jakka ken ta saxa su kamma guma bane kotti ya Ibn Uthaymin da ko kundu ɲayi. An taxo dabanu moxo nanti, i ga dome, i su jakkan bakka guma bane ati. Na buren xellanta ro kem, anta kem moxo ti. Xa gelli debu ku demandu je, kesin xasun ku a ga na su jakkanta ken, Allahu a'lam wa a'lam. Naam, akhi, nanti tinne noxondi yelli jena na ŋa na tuubi a tuubu ŋa ra gani ba. Hilla kappe ɲani junubu jusu ho xore ŋa, hilla kappana ŋa na tuubi, Alla wa tuubu lagana. Jeni ni junubu xore, xore, xore ɲayi. Xa hilla kappe ɲan xora, i bo ken na siren silamaxu ɲa bonondini. Kafirin binne, binne ŋa na tuubi, Alla na tuubu lagana ɲa silamen ŋa. Sere kallana ŋa na tuubi, Alla na tuubu lagana. Jena ŋa na tuubi, Alla na tuubu lagana. Harami igana ŋa na tuubi, Alla na tuubu lagana. Hara ga na sharti garo wandi haqqun batten ŋa. Wallahi, Alla wa munda jena nan tuubi. Faaren di sallallahu alaihi wasallam, Alla wi kitten boyini kiyen di kudo wuron golli buru ɲaŋanon nan tuubi kiye ke di ni tuubu laga. A ni kitten boyi wuron di nanti kiyen golli buru ɲaŋanon nan tuubi ni tuubu laga. Tuubu ŋa ra gene komen dangani na fanna toxo yonki ŋa ma kiɲan xorin killen ŋa. Na fanna toxo kiyen ŋa ma bugudo ken xenna ŋa. Tuubu lagene ya komen dangani ya. Xaron tuubi katta Alla yi. Komen lawa jenini, a na golli buren dabara, a na tuubi. Shartinu benu ga da batten ŋa, an tirindi hillande kebe ga do ke batten ŋa. Haro ga mati shartinu ke ta, o na ti daga killu benu ga yi. Wayna an da ko tirinde ke di ya nanti yelli jena nan tuubiyen shartinni ke ay ba. Nanti ma ga na xasun jato a sumu Alla dangani ba, xasu a sumu Alla dangani ba, ma ga na tenenge sulu alxamisa su sumu Alla dangani ba, o na ti hani. Golli bure tuubiye ma lajimi nanti, an na ho sumu, man na ho salli, man na ho sadaqi, man na golli sila tana su dabari. Tuubun ken da ke ya muran maxa, an na shartinu dabar da batten ŋa. Ho hana golli bure kebe an ga kamma, an na wara. Hillandi an na nimisi nan tangara kebe dabari. Ŋanni ho xalasinte nan tantaxa sagene katta ken golli burey. Jena nan na nimisi jeni danginte na gana simbe bire su an cuno tay. A na golle ke wara fereng. An panke ŋa ni ho xalasinte nanti n taxa sagene katta jeniye xada abada. Alla ga ra xasa katta Alla nan ta ɲempi maxa jeniye ke junubundi. Awa sere ŋa na ke xalasindi, a na kiɲe degereyi, an na na ha xore kita. Boni an jeniye ke puwan jate, a xencaren jate. Alla wa hara xona nangani golle siruyi. Junubu ɲaŋana na nimisi, bire su a ga na simmi a ga nimisini, bire su a ga na simmi a ga nimisini, a ga kanna Alla ya kamma. Ma seytaane ga nimisi, i ga da sankondina ro jeniyen di. Boyni a barajun paytallan xorno, ti tubu ke xalasiye ke yi, a ga na simme Alla kallankaxun da semben da wurgintaxun ŋa tasu. A ga nimisini, a ga laxara xasana katta Alla yi. Xaron tubi, xaron tubi. O ga na tubi, xa ga na tubi ŋa xalasindi. Allahu a'la wa a'lam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi Nabil Isa nanti a koni nanta warni jamal lagare. An dari yella do sharia kumba lini ba ma kitini ti o annabi ɲimme Muhammadu sharia ke ay. Hadisul le mutawatiran, lagaminen killi gabe, a ga da sikka xata, nanti Nabila Isa a yanqana jamal lagare, xa nda yanqa a kitini ti fare n sharia ɲa yi, a do sharia n kurumbantarini. Isa alayhi salatu wassalam, a ri ni nan kiti islamin sharia ɲa yi, a ri ni kiti ti islami sharia ɲa yi, a do sharia kurumbatanantarini. Naam. Ke ŋa na dangi, an ti sere do yaxare ga na sanga, yaxare ke xusa wari jaxe, na hunu lemu sara. I go ke da hunu lemu ku xorondi. Ma lemu ku wa kiɲa na hande sigira. Yelli ga na ke naha wutu na ɲaŋa ke haba jena na danganiya, a daganten ni ba? Wonati ho hana, habe ke ma golli sire dabari, a ga da ku tigini ɲaŋi remme yi, a remmu heti shariyan di. A remmu heti shariyan di. Jeni remme saxe a na maxa, haben ta maxa. Hari a ga na yi hore ga yi, habaxu, hore habaxu ga do sire naxa, gi do sire naxa, ken peti i shariyan babay. A ma ɲi fawlanta lemmu ku tikki nanti remmu ɲani. Xa nanti ke i da na hake ɲaŋandangani. A ga ko i ga na hanya sere tana su dangani, a sere ngani moxo be, a kabante ga heti. Jeni remmu ga na hanya ŋi haba dangani. Habe ke be hore ngani ya shariyan babe ga heti. Ho nta kenŋa. Xa i nta me xeyene de. Shariyan do ke a battenŋa. A remmu heti shariyan di. Xa duna mun na hande kundu ko a gaxo a ken xa ga na na haɲaŋi xa dangani, ken ga nta ho torono moxo kebe ya, i xa nda na haɲaŋa da nta torone kundunŋa. Xa xeye maxa nta lemaxun tinaxa, habaxun tinaxa shariya di. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaxare ni kinan kan ta xana yi, tirinde keri kundua, an ga na yaxare yaxi, an ke ɲumen tarana ɲa yi. An ga na ri kara, yaxare ke na ri kandi. An ga na ile terranga, yaxare na illi haban kandi. Yelli ken yaxare na fa wajaba ŋa ba, hara dire muɲa ga na ɲi. O na ti yigo, an ɲaxen taxura, a da yige ho, kun ŋa jabinten na ɲa yi. Digamen cikiro yaxaren xa yi, manne an ga nta taxunu, an kinan kandi. Yo, ken keta, o nta tu yigondi yaxen ŋa gemu xanne be di ken ŋa, ken ni mina duran gemu xanne yi. Xa yaxaren taxura, a da yigande, a fetu fata do, a wajabinten na kine ɲa yi. Lemmon xa na ken moxo wati. A wa an ka ke di ba, a wi haban kan di ba, a wa ne gan ka di ba, kun ŋa jabinte ɲaana yigon ŋa, an nan cigi ti kun ŋa. An nan cigi ti kun ŋa. Yo, hube ga ko keta a wa daga na warini, ya xay mina na kinta na ken ransena, ha, ya xay an xawa ken tirendini, moxo kebe ya. Wallahu a'la wa a'lam. Yo, ken palle tirinde tana be ga no ŋa ni. A xiwa koren kamma. An ken kamma ŋa nafaxanu xini katay. An ga na nafaxanu ku xini kata ni bugana da yigaga. Yelli kata an nan xawan kittella gana man nan xamane xa ɲaana. Yo, ken ni sere su di yaxin na xan xibare ɲa yi. Ho telenŋunten tuyinte ɲa ni. Ho ɲengenten tuyinte ɲani. Be su wa ti nanta hisire heti, an ŋa ri ŋana marondo tenu do jamanu riti, an na kungutu na dagi gagay. Ganda kunga ga sire tana xadi. Yo, an kama ɲana rogotono ke tata, an da ŋa ri ke, a xa na me fahamu, xa ga me nene ne moxo kebe ya, a xa mare moxo ke ga toxo moxo be, a ke ŋa dimba yan korosini, an ke ŋa biraro ndengene. A xa na me dema, an maxa ɲi gagana. Hisire heti ke ŋa. Yo xa, nanti mo ko Allah watini, an nan kitte laga, man nan maxan kitte laga. Ken ta xawa bakora xendi. Soro ŋa rayi, a ga yagunu soro benu yi, nan ta maxa biraro ngaga. Hajunu benu gana kiɲayi. A na kun koyanga, an na sigiti kun pajuni. Xa biraro kejen ke, an maxa kun kun gaga hisire heti ke ŋa. Wala ke bane kotti a kono ta. Yo, xa na trayita, a xa na xatata, naxa mbure ganta walla xa na xa moxo kebe ya. Wadi kebe gati halle, a xa na sigira xore ay dimba yan korosinde ŋa. Xa ken ma daga nda dangani ya nan tana, na faxa ke gaga, na ken gode ɲiga. Allahu a'lam wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji, ya, moxo siri ke ɲani, an tirinde ke ɲiga yan xawrina, nan paxi to ke ŋa. Naam, an gida ke gara tirinde ke bere ti nanti, i nda yille kara, yo munda, i ɲille kati ka kurumba ŋa. Yogo ti da, i gana yille kata ka kurumba ke, i na qul huwallahu xara 10, a do qul a'udhu bi rabbil falaq 10. Yelli ke digame sahante ɲini hani a sahante heti. Honta sunnan di nanti sere gana ni ka kurumba nanti na qul huwallahu xara 10, mana qul a'udhu bi rabbil falaq xara 10. Hadisen ta kengo gatu. A sahante heti. Yeli duwa xirxirente wa sere ndangani ba, an gana yille kata ka kurumba ŋa ba, o na ti yonte duwa xirxirente tayi. Illa ta ayo go wadi duwa wulla ro na noxondi, fare nga ti be gana yanqa yanqa dingira kurumba be, an gana ri nan taxu, malla an gana ro nan yanqa dingira kurumba be, safari yendi yan kitaba, ati ata, i be nda yanqa, yanqa dingira kurumba yi. An gana ti, "A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa," 7, ho wontan torno manga ngirni baka ken dingira. Ayo go wadi, ke hadise rawa gollini. Xa wonta hadise tu be gara duran ko kun duran, ti sere ngana ri kati ka kurumba ŋa, an na ke duwa fulana, konta ken duwa wutu. Naam. Allahu a'lam wa a'lam. Akhi ke digam ke sante heti.